Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Kita masih bermujahadah, bersungguh-sungguh insyaallah untuk menuntut ilmu agama, mempelajari ayat-ayat Allah, mempelajari kitabullah. Semoga dengan ini Allah Subhanahu wa taala beri kita petunjuk hidayah dalam kehidupan kita. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Man jahada fina lanahdiyannahum subulana." Sesiapa, kata Allah, yang bersungguh-sungguh menggunakan masa dia, menggunakan waktu dia, menggunakan tenaga dia, menggunakan kemampuan dia untuk jalan Allah, maka lanahdiyannahum subulana, kata Allah, pasti kami akan beri dia petunjuk menuju jalan-jalan kami. Pasti Allah beri petunjuk untuk memahami agama Allah. Pasti Allah beri petunjuk supaya kita taat dalam agama Allah Subhanahu wa taala. Okay. InsyaAllah kita teruskan hari ini tafsir surah Al-A'la, surah yang ke-87 dalam Al-Quran. Pada minggu lalu kita sampai ayat 8 kan. Hari ini insyaAllah kita teruskan ayat 9, kalau sempat nanti hingga ayat 19. 9 hingga 19. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fadzakir in nafa'atiz dzikra. Sayadzakkaru man yakhsha. ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. Okay. Ayat 9 hingga ayat 19 ini menjelaskan tentang beberapa topik yang dibincangkan pada ayat-ayat ini. Antaranya ada membincangkan tentang perintah at-tadhkir. Perintah at-tadhkir maksudnya memberi peringatan, mengingatkan orang lain. Yang kedua nanti ada perbincangan tentang tazkiyatun nafs, mensucikan diri, membersihkan diri. Kemudian ada wal a'malu lil akhirah,
ada nanti cerita tentang akhirat, beramal untuk akhirat, yang mana Allah kata akhirat itu jauh lebih baik dan jauh lebih kekal berbanding dunia. Kita tengok apa hubung kait ayat 9 dengan ayat-ayat sebelum ini. Ayat sebelum ini kita membincangkan tentang ada perintah tasbih, kemudian selepas itu ada dua khabar gembira yang Allah sampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat ini Allah awali dengan sabbih, perintah bertasbih khususnya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, amnya kepada kita semua. Selepas perintah tasbih itu Allah bercerita beberapa kekuasaan-kekuasaan Allah. Lalu selepas itu baru Allah memberitahu dua khabar gembira kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khabar gembira pertama Allah kata sanuqri'uka fala tansa. Kami akan bacakan kepadamu Quran itu fala tansa, engkau tak akan pernah lupa, kata Allah. Maka Nabi SAW hafal semua Al-Quran dan tak pernah lupa. Tak pernah lupa. Kemudian yang kedua, khabar gembira yang Allah sampaikan kepada Nabi kita, wa nuyassiruka lil yusra, dan kami mudahkan kamu untuk kebaikan-kebaikan, dimudahkan Allah, diberi taufik, diberi hidayat untuk mudah melakukan semua kebaikan-kebaikan. Selepas ini barulah datang perintah fadzakir in nafa'atidz dzikra. Baru datang perintah untuk memberi peringatan. Apa yang boleh kita pahami dari munasabah, daripada hubung kait ayat ini? Apa yang boleh kita pahami antara dua khabar gembira yang Allah sampaikan kepada Nabi, yaitu hafal Quran dan tak akan pernah lupa, dan yang kedua dimudahkan untuk kebaikan? Apa yang boleh kita tengok hikmah hubung kait antara dengan perintah memberi peringatan? Boleh kita ambil hikmahnya adalah kalau kita nak memberi peringatan kepada orang, kalau kita nak menyampaikan dakwah kepada orang, kalau kita nak menyampaikan nasihat kepada orang, perlu dua hal kita persiapkan pada diri kita. Perlu dua hal yang paling kurang, dua hal yang kita persiapkan pada diri kita. Apa dia pertama? Pertama al-ilm. Ilmu, mesti ada ilmu. Al-ilmu qabla ad-da'wah. Allah lebih dahulu memberitahu Nabi hafal Quran dulu sehingga tak ada lupa lagi, baru diperintahkan untuk dakwah. Ini yang pertama. Baru diperintahkan untuk menyampaikan nasihat, menyampaikan peringatan. Mesti ada ilmu dulu. Kalau tak ada ilmu, banyak orang menyampaikan dakwah hanya sekadar berbicara saja tanpa ilmu, akhirnya menyesatkan kepada orang lain. Maka perlu ilmu. Ini hikmah yang boleh kita ambil satu. Yang kedua, Allah kata wa nuyassiruka lil yusra. Kami mudahkan kamu, Allah mudahkan Nabi SAW khususnya, Allah beri taufik untuk mudah menjalankan hukum hakam syariat ini. Sehingga kan Nabi itu adalah orang yang paling takwa. Sehingga kan akhlak terbaik itu adalah akhlak Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Ternyata Allah mudahkan Nabi kita untuk mengamalkan syariat ini. Tak berat bagi Nabi. Sehingga Allah puji dalam Quran akhlak Nabi, wa innaka la'ala khuluqin azim, dan sesungguhnya engkau Muhammad benar-benar mempunyai akhlak yang sangat agung, kata Allah. Akhlak yang sangat tinggi. Maka yang kedua, sebelum kita memberi peringatan kepada orang, juga perlu kita juga memperbaiki amalan kita. Kata Allah dalam surah As-Saff, ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Wahai orang-orang beriman, kenapa engkau mengatakan sesuatu padahal engkau tidak mengamalkannya? Ini paling merisaukan untuk saya lah. Tapi saya menyampaikan nasihat-nasihat itu mengamalkan watawassaw bil haqq watawassaw bis sabr. Tapi jangan sebab ni langsung kita tak beri peringatan pada orang, tak beri nasihat. Ada masanya kita memberi nasihat dan ada masanya kita menerima nasihat. Sebab itu digunakan kata watawassaw.
Maknanya ini saling menasihati. Antara hak sesama muslim itu, apabila ada orang meminta nasihat kepada dia, dia beri nasihat. Dan ada masanya dia meminta nasihat kepada orang muslim lain pula beri nasihat kepada dia. Maka inilah hubung kait yang boleh kita tengok antara ayat-ayat sebelum ini dengan yang akan kita bincangkan ayat 9. Kata Allah, "Fadzakir in nafa'atiz dzikra." Oleh sebab itu. Tengok cara penterjemah ni pun, oleh sebab itu. Oleh sebab apa? Sebab Nabi telah dibuat hafal Quran dan tidak lupa, dan telah Allah mudahkan Nabi SAW untuk melakukan semua kebaikan-kebaikan. Maka oleh sebab itu, kata Allah, berilah peringatan. Fadzakir, berilah peringatan, kerana peringatan itu bermanfaat. Diawali dengan perintah fadzakir. Perintah tazkir, yaitu perintah untuk memberikan peringatan. Apa maksud tazkir? Peringatan, yang kita terjemah dengan peringatan, ataupun boleh juga sebenarnya disebut nasihat. Tapi dia ada menggunakan beberapa istilah. Ada istilah dia tazkir, sehingga kita kata tazkirah, kan? Tazkirah maghrib, tazkirah qabla al-jum'ah, ni hari Jumaat, kan? Ada yang kita dengar dengan istilah mau'izah. Pernah mendengar, kan? Mau'izah hasanah, kan? Dalam Quran. Ada juga kita mendengar dengan istilah nasihat. Nasihat. Dan mungkin istilah-istilah yang lain. Semua istilah ni sebenarnya dia makna hampir sama. Makna dia hampir sama. Tujuannya memberi peringatan kepada orang, memberikan nasihat kepada orang, memberikan pengajaran kepada orang secara umum. Tapi kalau disebutkan dengan tazkir, kalau disebutkan dengan tazkir, ulama menjelaskan maknanya ialah mengingatkan orang lain tentang sesuatu yang sudah dia ketahui, tapi dia lalai ataupun lupa daripada itu. Contoh, ada kawan tak sembahyang, contoh. Kita ingatkan dia pasti dah tahu sembahyang itu wajib, tapi dia tak buat. Kita ingatkan dia, maka itu disebut tazkir. Disebut tazkir. Ada kawan kita, contoh, belum menutup aurat, dan dia pasti tahu menutup aurat itu wajib. So kita ingatkan dia, itu disebut tazkir. Maka maksud tazkir itu, pengertian bahasa dia ialah mengingatkan orang lain tentang sesuatu hal yang sebenarnya dia sudah tahu, tapi dia lupa ataupun dia lalai daripada melakukannya. Itu kita sebut dengan istilah tazkir. Sebab zikir kita sebut secara maksudnya mengingatkan ataupun mengingatkan. Maka tazkir itu adalah maknanya mengingatkan orang lain yang dia sebenarnya sudah tahu sebelumnya, tapi dia lupa. So boleh tak kita gunakan kalau kita berceramah kepada orang, kita sebut tazkir? Boleh. Sebab apa? Secara asasnya semua manusia ni telah pun tahu mana yang hak dan mana yang batil. Kita secara semula jadi ada Allah letak pada diri kita ini sehingga kita tahu ni baik ni buruk. Ada seorang sahabat datang kepada Nabi SAW. Dia tanya, "Ya Rasulullah, apa itu yang baik dan apa itu keburukan? Apa itu yang baik, apa itu kebaikan dan apa keburukan?" Kata Nabi SAW, yang baik itu ialah sesuatu yang membuat dada dia lapang. Dalam hadis yang lain disebut husnul khuluq, akhlak yang baik. Itu yang baik. Tapi ketika Nabi ditanya, lalu apa itu keburukan wahai Rasul? Maka baginda sallallahu alaihi wasallam jawab, keburukan itu ialah mahaka fi nafsik wa karihta ayattali alaihin nas. Keburukan itu sesuatu yang membuat dadamu sempit, membuat engkau tidak tenang, dan engkau takut orang lain tahu.
Biasa keburukan kita takut orang lain tahu kan. Itu kata Nabi keburukan. Maknanya itu satu penilaian kepada kebaikan dan keburukan yang ada Allah buat pada diri kita secara semula jadi. Okay. Kemudian kita manusia ni sebenarnya kita ni pun telah tahu sebenarnya dahulu, semua manusia ni semua dahulu telah tahu bahawa Allah lah yang berhak disembah, bahawa Allah lah Tuhan kita, bahawa Allah lah tempat kita mengadu untuk segala-galanya. Bila masa kita berada dalam kandungan ibu kita. Ketika kita berada dalam kandungan ibu kita, Allah telah mengambil perjanjian daripada kita semua. Tak kisah kafir itu pun, Allah telah ambil semua perjanjian. Apa Allah kata? Allah tanya kepada makhluk Allah ketika berada dalam kandungan tu, siapakah saya, kata Allah? Atau siapa Tuhanmu? Atau siapa saya? Yang lebih ini adalah siapa saya disebut dalam Quran, Allah sebut. Maka makhluk ini menjawab, kami mengaku, bala syahidna, kami mengaku engkau adalah Tuhan kami dan kami bersaksi bahawa engkau adalah Tuhan kami. Maka kalau kita sebut dengan tazkir, itu maknanya adalah mengingatkan kembali orang tentang sesuatu hal yang sudah sebenarnya asalnya dia tahu, tapi kembali dia lupa. Okay. Allah perintahkan pada ayat ini Nabi SAW dengan perkataan fadzakir in nafa'atiz dzikra. Kata Allah, maka oleh sebab itu fadzakir, berilah peringatan. Berilah peringatan maksudnya iz ya Muhammad an-nas bil Quran. Wahai Muhammad, kata Allah SWT, sampaikanlah nasihat, berilah nasihat, berilah peringatan kepada manusia bil Quran, dengan Al-Quran. Jadi sampaikanlah nasihat kepada orang, sampaikanlah tazkirah kepada orang dengan Al-Quran. Kenapa kita kata dengan Al-Quran? Sebab sebelum ini Allah dah cerita tentang Quran yang Allah beri kepada Nabi. Kata Allah, sanuqri'uka fala tansa. Okay. Yang dimaksudkan dibaca dekat sini adalah Al-Quran. Al-Quran Allah telah beri kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah kata fala tansa, engkau tak akan lupa, kata Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh sebab itu Allah perintah Nabi fadzakir, berilah peringatan kepada orang lain dengan Quran. Dengan Quran tu bil Quran, berilah peringatan kepada orang dengan Al-Quran. Sampaikanlah kepada mereka isi ayat kandungan Quran, kandungan ayat-ayat Al-Quran sebagai peringatan kepada mereka. Kemudian kata Allah, inna fa'atiz dzikra. Ini kalau kita terjemah secara bahasa, jika bermanfaat peringatan itu. Kalau seperti itu kita terjemah, maknanya kalau tak bermanfaat peringatan yang kita sampaikan itu, tak payah beri. Tapi maksudnya bukan begitu. Nanti kalau kita kata pula, dia tak mahu terima nasihat, lalu kita tak mahu memberi nasihat kepada orang, tak mahu mengingatkan orang. Maknanya bukan seperti itu. Maknanya adalah fadzakir in nafa'atiz dzikra, berilah peringatan sebab peringatan itu, sebab tazkirah itu adalah memberi manfaat. Maka kata ulama, sama ada orang menerima ataupun tidak menerima, itu terpulang kepada dia. Tapi kita diperintahkan untuk memberi peringatan kepada orang. Okay. Ulama menjelaskan, apabila kita menyampaikan nasihat kepada orang, apabila kita menyampaikan tazkirah itu yang Allah perintah pada ayat 9, maka manusia itu wannasu naw'ani, manusia itu terbahagi dua. Manusia terbahagi dua. Ada tak pakai pen yang okey sikit? Tak. Kurang jelas. Apabila tazkirah itu disampaikan, maka manusia terbahagi kepada dua. Ini tazkirah Allah perintah kita.
apabila ini disampaikan kepada orang yang mana ini tazkirah, ini peringatan berdasarkan Quran. Kita ambil daripada ayat-ayat Al-Quran. Maka manusia terbahagi dua. Satu, fariqun tanfa'uhul mau'izah. Okay. Yang kedua, manusia apabila disampaikan tazkirah kepada mereka terbahagi kepada dua. Satu, fariqun tanfa'uhul mau'izah. Satu, memberi manfaat kepada dia nasihat yang kita beri. Bermanfaat bagi dia, berguna bagi dia, dia terima. Yang kedua, ada orang yang wa fariqun la tanfa'u. Ada satu puak manusia atau satu golongan manusia sama sekali tak bermanfaat bagi dia. Jadi penat pun kita beri nasihat kepada dia, ibarat kita baling bola ke dinding tu, dia terus memantun. Tak masuk sama sekali. Tak masuk sama sekali. Siapa dia? Itu orang-orang kafir yang sudah Allah cap hati mereka, Allah kunci hati mereka. Sawa'un alaihim a'andartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa walahum adzabun alim. Kalau mereka ini tak akan pernah bermanfaat bagi mereka. Maka apabila tazkirah ini kita sampaikan kepada orang, maka manusia itu pun terbahagi kepada dua. Terbahagi kepada dua. Satu, dia akan menerima bermanfaat bagi dia, yang kedua tidak menerima. Pada ayat berikutnya Allah menjelaskan secara khusus siapa orang yang mengambil manfaat daripada tazkirah kalau kita sampaikan. Siapa mereka? Ayat 10 Allah sebut. Allah sebut, sayadzakkaru man yakhsha. Orang yang takut kepada Allah akan mendapat pelajaran. Orang yang takut kepada Allah akan mendapat pelajaran. Maka orang yang mendapat pelajaran, orang yang menerima nasihat, orang yang menerima tazkirah itu adalah mereka orang-orang yang ada pada hati dia ini rasa takut kepada Allah, rasa khasyah, rasa takut kepada Allah, orang-orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ini kita turunkan lagi, orang yang bermanfaat bagi dia mau'izah itu ialah may yakhsha. Orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka ini akan mengambil pengajaran, mereka ini akan mendapatkan manfaat daripada tazkirah yang disampaikan, yaitu orang-orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka yang mempunyai rasa takut terhadap Allah Subhanahu wa taala, maka mereka akan mengambil pengajaran. Dalam Quran Allah sebut, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Siapa mereka yang takut kepada Allah tu? Siapa di antara manusia itu yang betul-betul takut kepada Allah? Maka Allah sebut mereka adalah para ulama. Ulama ini adalah jamak daripada alim, orang yang berilmu, orang yang kenal dengan Allah. Maka mereka ini bermanfaat bagi mereka. Maka apabila kita sampaikan tazkirah kepada orang yang tak ada rasa takut dalam hati dia ini kepada Allah, tak akan bermanfaat. Kita pernah menyampaikan ayat tentang neraka, ayat tentang azab, ayat tentang larangan-larangan, ayat tentang perintah Allah, dia tak akan ambil
peduli dengan itu, dia tak akan bermanfaat bagi dia. Sebab apa? Tak ada rasa takut kepada Allah. Maka kita, pengajaran bagi kita, kalau mungkin kita pergi mendengar ceramah kah, mendengar kuliah kah, mendengar apapun tentang agama ni, kemudian kita rasa hati ni keras, susah untuk menerima. Apa yang perlu kita usahakan? Buat dulu, tanamkan, kuatkan rasa takut kita kepada Allah. Kalau itu belum ada, maka susah orang untuk menerima nasihat. Ini Allah sebut pada ayat 10, sayadzakkaru may yakhsha. Maka tazkirah yang disampaikan itu ada yang bermanfaat kepada orang, ada yang tidak bermanfaat. Kata ulama, sebabkan inilah seseorang kita yang menyampaikan tazkirah kepada orang, kita juga perlu ilmu. Sebab kadang-kadang kalau kita salah menyampaikan, orang tak terima. Bahkan dalam hadis Nabi disebutkan boleh berubah jadi fitnah. Kata Nabi dalam hadis, ma anta bimuhaddithin qauman hadithan la tablughu uquluhum illa kana li ba'dihim fitnah. Kalau seseorang menyampaikan satu peringatan kepada satu kaum, yang mana peringatan yang disampaikan ni tidak dapat dijangkau oleh akal mereka. Mungkin dia menjelaskan tentang sesuatu yang belum tahap pemikiran mereka, maka kata Nabi SAW, kana li ba'dihim fitnah. Itu boleh menjadi fitnah bagi sebahagian mereka. Maka bagi mereka yang menyampaikan tazkirah, bagi kita yang menyampaikan tazkirah, peringatan kepada orang, kita pun perlu ada ilmu dalam menyampaikan, supaya apa yang kita sampaikan itu bermanfaat kepada orang. Dan pada ayat ini Allah SWT khususkan bahawa orang-orang yang ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mereka mempunyai rasa takut kepada Allah, maka merekalah orang-orang yang menerima, yang mengambil faedah ataupun pengajaran daripada tazkirah yang disampaikan. Mereka takut seperti apa dengan Allah? Ulama menjelaskan, yakhafuhu khaufan an ilmin bi'azamatil khaliqi jalla wa ala. Seseorang takut kepada Allah itu seperti apa? Tadi disebut bahawa orang yang dapat mengambil manfaat daripada mau'izah itu orang yang takut. Takut seperti apa? Seseorang yang takut sebab dia mengetahui tentang keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Seseorang yang kenal Allah, seseorang yang sudah kenal keagungan Allah, kebesaran Allah, maka apabila dibacakan kepada dia ayat Allah, maka dia pun akan terima. Dia akan terima. Allah berfirman dalam surah Al-Furqan ayat 73. Kata Allah, walladzina idza dzukkiru biayati rabbihim lam yakhirru 'alaiha summa wa umyana. Mereka apabila disebutkan kepada mereka ayat-ayat Tuhan mereka, maka mereka tidak bersikap tuli dan buta. Maknanya apa? Mereka betul-betul dengarkan. Sebab ada orang apabila disampaikan kepada dia ayat Allah, dia buat tuli dan dia buat macam buta. Maka kata Allah, orang-orang yang sudah ada rasa takut dengan Allah, sebab dia kenal keagungan Allah, dia kenal kebesaran Allah, apabila disampaikan kepada dia peringatan tentang ayat-ayat Allah, maka dia tidak akan bersikap summa wa umya. Dia tak buat tuli dan buta. Dia akan menerima nasihat yang disampaikan. Maka kata ulama, faman yakhshallaha wa yakhafullaha, maka sesiapa yang takut kepada Allah, maka apabila disampaikan kepada dia peringatan-peringatan tentang Allah, tentang ajaran Allah, tentang ayat-ayat Allah, maka dia pun mengambil manfaat daripada pengajaran tersebut. Maka inilah orang yang pertama yang menerima tazkirah. Okay. Yang kedua, Allah sebut pada ayat 11. Ayat 11 ini adalah menjelaskan orang yang tak bermanfaat bagi mereka tazkirah itu. Orang yang tak bermanfaat bagi mereka tazkirah. Kata Allah, wa yatajannabuhal ashqa, dan orang yang celaka. Maksudnya orang kafir menjauhinya. Menjauhi apa? Menjauhi tazkirah. Jadi orang yang
bermanfaat bagi mereka tazkirah itu adalah orang yang yakhsha, orang yang ada rasa takut dengan Allah. Adapun orang yang tak bermanfaat bagi mereka, ini kalangan asyqiya, kalangan asyqiya. Dalam ayat itu Allah sebut dengan asyqa, bentuk isim tafdil ya. Maksudnya adalah orang kafir. Mereka ini kata Allah adalah tidak bermanfaat bagi mereka mau'izah yang kita sampaikan. Sama sekali tak bermanfaat bagi mereka. Maka kata ulama, pada ayat ini yang Allah sebutkan wa yatajannabuhal ashqa, dan kata Allah orang-orang yang celaka, maksudnya orang-orang kafir akan menjauhinya. Menjauhi apa? Menjauhi tazkirah. Maknanya tak bermanfaat bagi mereka. Perkataan al-ashqa wa yatajannabuhal ashqa pada ayat 11 itu, ayat ini ashqa, ini adalah bentuk isim tafdil. Kalau secara bahasa maksudnya ini adalah celaka. Ada hadis Nabi SAW yang menyebutkan tentang syaqiyun aw sa'id. Ketika kita berada dalam kandungan, ada 4 perkara yang ditetapkan bagi kita. Bikatsbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi syaqiyun aw sa'id. Maka lawan kata kepada syaqiyun ataupun ashqa ataupun ashqiya ini apa dia? Lawannya adalah sa'adah. Sa'adah. Jadi ini syaqiyun, lawannya adalah sa'adah. Apa dia sa'adah tu? Sa'adah tu adalah kebahagiaan kalau secara bahasa. Syaqiyun maksudnya secara bahasa celaka, lawan katanya adalah sa'adah. Maka Allah kata dalam Al-Quran tentang sa'adah ni ialah dalam surah Hud ayat 108, wa ammal ladina sa'adu fa fil jannah. Adapun mereka yang sa'adu, secara bahasa adalah mereka yang bahagia, fa fil jannah, maka masuk ke dalam syurga. Lawannya adalah ashqiya ataupun syaqiyun ataupun ashqa yang Allah sebut pada ayat ini. Maka orang-orang ashqa ini Allah SWT sebutkan pada ayat ini, bahkan Allah gunakan dengan isim tafdil, menggambarkan apa? Mereka adalah sangat celaka. Orang yang sangat celaka, maka tidak akan pernah bermanfaat bagi mereka tazkirah yang disampaikan. Fal ashqa al-muttasifu bisyaqawah yatajannabu dzikra wa la yantafi'u biha. Maka orang-orang yang celaka ni ataupun orang kafir ni, mereka akan menjauhi tazkirah dan mereka tidak akan mengambil manfaat daripada situ. Tak akan bermanfaat bagi mereka. Maka ini disebut adalah kafir. Maka apabila kita sampaikan tazkirah, manusia terbahagi 2. 1, menerima ataupun bermanfaat bagi dia. Yang kedua, tidak bermanfaat sama sekali. Siapakah yang bermanfaat menerima nasihat itu ataupun tazkirah itu? Orang yang takut kepada Allah. Hanya orang yang takut kepada Allah. Dan siapa orang yang tidak bermanfaat bagi dia tazkirah itu? Orang-orang yang celaka, orang-orang asyqiya, orang-orang kafir yang tak ada rasa takut mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah jelaskan pada ayat 12. Pada ayat 12 Allah menjelaskan tentang keadaan asyqiya itu. Macam mana orang asyqiya itu? Kata Allah, alladzi yaslan naral kubra, yaitu orang yang memasuki api neraka. Allah sebut api neraka kubra, besar, api yang besar. Jadi orang-orang asyqiya ini yang tak menerima tazkirah itu, mereka akan masuk ke dalam neraka. Yaslan nara al-kubra. Kalau kita tuliskan nanti, maka di bawah daripada asyqiya ini
Maka di bawah ni mereka nanti berikutnya yaslan nara al-kubra. Mereka akan masuk ke dalam api neraka yang sangat besar. Mereka akan masuk ke dalam neraka. Allah menyebutkan pada akhir ayat ini dengan an-nar al-kubra. Kita jarang jumpa dalam Quran dengan penyebutan an-nar al-kubra. Biasa an-nar saja. Ataupun naru jahannam ataupun naru jahim. Tapi ini Allah sebut an-narul kubra. Apa dia an-narul kubra itu? Api neraka yang paling besar itu maksudnya ialah wahia naru jahannam. Itulah api neraka jahannam. Allah sebut dia dengan al-kubra. Okay. Kenapa Allah sebut dekat sini an-narul kubra? Sebab kalau dibandingkan api neraka yang ada di akhirat itu berbanding api di dunia, maka api di dunia ini sangat kecil. Sangat kecil. Dan api neraka yang di sana itu sangat-sangat besar. Panasnya tak ada imbang dengan panas api di dunia. Maka Nabi SAW bersabda dalam satu hadis, anna narad dunya juz'um min sab'ina juz'an min naril akhirah. Api dunia ini adalah hanya satu bahagian saja. Satu bahagian daripada 70 bahagian api neraka yang ada di akhirat. Maknanya apa? 1 berbanding 69. Maka apabila orang masuk ke dalam neraka, ada 69 tambahan panas api dengan api yang ada di dunia. Api di dunia yang mana? Api dikumpulkan semua seluruh dunia. Tak kira api mana pun, itu kata Nabi SAW berbanding sab'ina juz'an, 70. Maknanya 1 di dunia, ada 69 lagi di akhirat. Sebab itu pada ayat ini Allah SWT sebutkan dengan sebutan an-narul kubra, api yang sangat besar. Okay. Kemudian Allah SWT menyebutkan tentang keadaan mereka di dalam neraka itu. Bagaimana keadaan mereka di dalam neraka? Kata Allah, "Tsumma la yamutu fiha wa la yahya." Okay. Selanjutnya dia di sana tidak mati dan tidak pula hidup. Jadi mereka yang masuk ke dalam neraka itu tidak mati dan tidak hidup. Kalau mati okey lagi. Ini tak mati dan tak hidup. Okay. Kata Allah, sesungguhnya mereka tidak mati di situ dan tidak hidup. Ini untuk orang-orang yang kafir tuh. Bagaimana keadaan mereka di dalam neraka itu yang Allah sebut an-naru al-kubra? Kata Allah, la yamutu fiha wala yahya. Mereka tidak akan mati dan tidak akan hidup dekat situ. So maksudnya apa? Inilah dia yang setengah mati. Setengah mati dan setengah hidup. Di dunia ni kita suka sebut setengah mati kan. Lalu bagaimana mereka dekat situ tak disebut mati dan tak disebut hidup? Apa makna dia? Mereka dekat situ tidak mati dan tidak mati dan tidak menikmati hidup. Dan tidak menikmati hidup. Maka Allah kata dalam Quran, setiap kali nanti hancur, dibakar api kulit mereka, Allah ganti lagi dengan kulit yang baru. Bertambah terus seksa yang Allah beri kepada mereka. Apa Allah kata dalam surah An-Naba? لِلطَّاغِينَ مَآبًا لَابِثِينَ فِيهَا أَحْقَابًا لَا يَذُوقُونَ فِيهَا بَرْدًا وَلَا شَرَابًا إِلَّا حَمِيمًا وَغَسَّاقًا جَزَاءً وِفَاقًا إِنَّهُمْ كَانُوا لَا يَرْجُونَ حِسَابًا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ كِتَابًا فَذُوقُوا فَلَنْ نَزِيدَكُمْ إِلَّا azab. Tak ada tambahan kecuali azab terus Allah beri. Tapi mereka kata Allah tidak mati. Tidak mati dan tidak hidup. Maksudnya mereka tak dimatikan Allah dan pada masa yang sama mereka juga tak dihidupkan Allah dengan kehidupan yang seperti mana yang kita rasakan seperti sekarang ini.
Jadi mereka hidup tapi menghadapi azab, menghadapi siksaan-siksaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Begitulah kehidupan orang-orang yang tidak mahu menerima tazkirah. Begitulah keadaan orang-orang yang tidak mahu menerima peringatan-peringatan Al-Quran. Mereka akan masuk ke dalam neraka, dan di dalam neraka itu mereka akan dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey. Itu cerita tentang orang yang tidak menerima tazkirah. Seterusnya kita bercerita tentang orang-orang yang Allah sebut dengan tazkiyatun nafs. Orang-orang yang mensucikan dirinya. Apa dia? Boleh. Okey. Asalnya asyqiya ini adalah dia khas, kalau kita tengok tafsir, ini adalah untuk orang-orang kafir. So macam mana dengan keadaan masyarakat kita orang Islam? Kadang-kadang ketaatan masih kurang kan? Ke masjid tak pergi, kadang-kadang nak bayar zakat pun tak nak kan? Dan banyaklah syariat-syariat ini tak diamalkan. Kita tak boleh terus kata dia ini sudah sampai kepada tahap asyqiya. Sebab apa? Asyqiya ini adalah orang yang sudah pasti masuk neraka. Ada kemungkinan orang hari ini kita nampak dia tak taat kan? Tapi sebahagian dia masih lakukan. Ada orang kadang-kadang kita tengok memang buat amalan-amalan yang banyak tu dia tak buat lah. Tapi kadang-kadang sembahyang 5 waktu dia masih tetap sembahyang kan. So yang ni kita tak kategorikanlah masuk terus gitu. Tapi kalau orang dah masuk ke dalam neraka, maka dia confirm disebut asyqiya. Memang dia dah asyqiya, dan inilah yang dihadapi di dalam neraka itu. Adapun orang yang masih hidup sekarang, kita tak boleh kata dia sudah masuk kategori asyqiya. Antoni sudah kategori asyqiya. Berbahaya. Walaupun orang kafir, hadis Nabi macam ni. Sebab sebenarnya syaqiyun au sa'id ni sebenarnya kita semua dah ditetapkan. Ini kajian takdir dia lah. Tapi jangan sebab ni tak nak beramal. Nanti saya sampaikan hadis ni tak nak beramal. Kita ni masa berada dalam kandungan, secara hukum takdir dia hadis Nabi yang sahih. Apa Nabi kata? Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfah. Thumma yakunu 'alaqah. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik. Kemudian fayursalu ilaihi al-malak fayanfakhu fihi ar-ruh fayu'maru bi 4 kalimat bikasbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa syaqiyun aw sa'id. Fa wallahi alladhi la ilaha illa ghayruh inna ahadakum la ya'malu bi 'amali ahli al-jannah hatta ma yakunu bainaha wa bainahu illa dhira'un fayasbiqu 'alaihi al-kitab fay'amalu bi 'amali ahli an-nar fayadkhuluha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi 'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainaha wa bainahu illa dhira'un fayasbiqu 'alaihi al-kitab fay'amalu bi 'amali ahli al-jannah fayadkhuluha. Nampak serius sangat mendengar, dah faham kah? Nabi kata, hadis ni bercerita tentang penciptaan kita manusia. Nabi kata salah seorang kamu berada dalam kandungan ibumu selama 40 hari bentuk nutfah, bentuk masih sperma. Kemudian berubahlah menjadi alaqah. Kemudian berubahlah alaqah ni biasa kita sebut darah lah secara simpelnya. Kemudian berubah menjadi daging. Sehingga berumurlah 120 hari, 3 bulan, maka ketika itu ditiupkanlah ruh. Diutus Allah malaikat, kemudian ditiupkan ruh, maka hiduplah kita. Kemudian ketika itu dah dituliskan 4 perkara yang saya sebut tadi, tentang rizki, ajal, amal, bahagia atau celaka. Bahagia atau celaka ni syurga atau neraka lah. Lalu apa Nabi kata pada akhir hadis itu? Wa inna ahadakum, dan sesungguhnya salah seorang kamu ada, di kata Nabi, yang beramal dengan amalan ahli syurga. Maknanya amalan ahli syurga ni macam mana? Taat, baik. Sehingga kan ketaatan dia tu Nabi sebutkan hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un.
Sehingga kan tak ada lagi jarak dia dengan syurga tu kecuali satu hasta. Maknanya apa? Kalau saja dia mati memang masuk syurga. Tapi fayasbiqu alaihil kitab. Ternyata dulu masa dia berada dalam kandungan dah dituliskan dia ni orang asyqiya. Maka fayamalu bi amali ahlin nar fayadkhuluha. Maka dia pun beramal dengan amalan ahli neraka yang dulu taat berubah jadi maksiat. Dulu muslim berubah jadi kafir. Dulu beriman sekarang murtad. Lalu pun dia mati maka masuk ke dalam neraka. Tapi ada orang lagi kata Nabi, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nar. Ada orang amalan dia amalan ahli neraka, minum arak, berzina, menipu, riba, semua dosa dia buat. Sehingga dia kata semua dosa saya dah buat. Tapi kata Nabi sehingga tak ada lagi jarak dia dengan neraka itu kecuali satu hasta. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'. Tak ada jarak dia, kalau mati memang neraka. Fayasbiqu alaihil kitab. Tapi ternyata dulu masa dalam kandungan dah dituliskan dia ni sa'id. Dia ni dari kalangan sa'adah, orang-orang yang bahagia, orang masuk syurga. Fayamalu bi amali ahlil jannah fayadkhuluha. Lalu dia pun beramal dengan amalan ahli syurga lalu masuk ke dalam syurga. Maka apabila kita menengok orang yang maksiat, jangan kata ente ahli neraka. Apabila kita nampak orang kafir, ente dah pasti masuk neraka. Selama dia masih hidup, yang terbaik bagi kita jangan terus label dia masuk neraka. Jangan terus cap dia masuk neraka, tapi sampaikan kepada dia tazkirah ini. Bila kita boleh mencap orang dah neraka atau tidak? Kalau dia sudah mati. Kalau dia dah mati dalam keadaan kafir, memang neraka lah. Lalu bagaimana dengan hadis tu? Sahabat mendengar ini rasa pelik juga. Mungkin di antara kita pun ada yang merasa pelik. Sehingga kan ada orang juga bertanya dengan saya. Masa saya sampaikan hadis itu, dia kata, Ustaz macam mana hadis itu? So apa gunanya kita beramal? Sampai dia kata, kalau macam tu zalim lah Allah tu. Nanti kita dah pernah beramal. Ternyata dulu dah ditulis kita masuk neraka. So untuk apa kita beramal? Dia kata. Jadi hadis ini jangan tersalah faham. Kita kena tengok hadis yang lain. Sahabat juga dulu rasa pelik juga mendengar hadis. Sebab ni bab takdir, kita kena beriman. Hadisnya pun hadis sahih. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, macam mana? Untuk apa kita lagi beramal kalau sekiranya kita sudah ditetapkan masuk neraka? Atau untuk apa kita beramal kalau memang sudah ditetapkan masuk syurga? Nabi SAW kata, apabila seseorang sudah ditetapkan contoh ahli syurga, bahasa simpel dia, maka Allah mudahkan dia untuk melakukan kebaikan-kebaikan. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. Nabi bacakan ayat itu. Tapi ada orang-orang yang dimudahkan juga untuk melakukan keburukan. وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. Maka tengok, kalau kita masih dimudahkan Allah buat kebaikan tu, maka insya-Allah ada peluang kita masuk syurga. Maka amalan kita tu bernilai. Tapi bagi orang yang memang susah dia buat kebaikan, memang di dunia ni dia pun buat jahat terus, maka dia memang dia masuk neraka. Tapi bab ini adalah bab takdir. Sila. Macam mana kehidupan Abu Lahab semasa zaman itu, sedangkan surah Al-Masad berarti ada turun sebelum dia wafat, sebelum dia mati. Macam mana penghidupan Abu Lahab ketika itu? Sedangkan Allah Ta'ala dah confirm dia. Okey. Ada orang yang kalau Allah dah beritahu seperti itu, maka itu yang menetapkan bukan kita. Yang menetapkan adalah Allah. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Terus Allah sebut nama dia dekat situ. Kalau Allah tahu, memang Allah tahu. Yang tak boleh tu kita. Kalau Allah memang dah tahu, ni hamba-Ku ni masuk neraka, ni hamba-Ku ni masuk syurga. Tapi kalau kita, yang masalahnya sekarang ni kita. Kalau kita tak tahu, kita kata, you ni masuk neraka lah. Saya masuk syurga. Kita tak boleh, sebab kita tidak tahu. Kalau Allah memang Allah yang menetapkan takdir tu. Maksud saya hubungan tadi, macam tadi kita kata tak boleh menuduh orang kau ni, tak boleh. Tapi masa zaman Abu Lahab, betul. Ayat tu dari Nabi atau dari Allah? Dari Allah kan. Semaknanya yang memberitahu tu Allah. Ni kalau bersumber daripada kita. Tak ada hadis, tak ada Quran. Kemudian kita kata you masuk neraka. Itu yang tak boleh.
Kalau Allah dah tahu apa yang akan datang dan apa yang sudah berlalu. Kalau Allah kata Abu Lahab masuk neraka, memang Allah dah tahu. Yang menuduhkan tu bukan Nabi tapi Allah. Berbeza kalau kita sendiri kita kata kepada orang, ente masuk neraka. Memang tu tak boleh. Sebab kita tak ada ilmu, boleh jadi dia akan berubah nanti. Tapi kalau Allah sudah tahu Abu Lahab ni memang telah pun tertutup. Maka dia tak akan menerima tazkirah itu lagi. Seperti itu. Dalam Quran, kalau kita tengok ciri-ciri orang yang seperti itu memang ada. Tapi Allah tak sebut secara khusus nama-namanya. Allah tak sebut. Seperti ayat yang dalam Al-Baqarah tu. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a andartahum am lam tundirhum la yu'minun, kata Allah. Khatamallahu 'ala qulubihim wa 'ala sam'ihim wa 'ala absarihim ghishawah wa lahum 'adzabun alim. Ada orang yang kata Allah, sama ada kau beri nasihat kepada mereka atau tak beri nasihat, beri peringatan ataupun tidak, itu mereka tak bermanfaat bagi mereka. Mereka tetap tidak beriman. Sebab apa? Hati telah dikunci, pendengaran, penglihatan semua telah ditutup. Tapi Allah tak beritahu siapa nama dia. Allah tak beritahu siapa nama dia. Berbeza dengan Abu Lahab. Abu Lahab Allah dah beritahu tabbat yada abi lahabi wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dzata lahab. Bahkan wa imra'atuhu, kata Allah, istrinya pun hammalatul hatab fi jidha hablum mimma sada. Tapi tak semua Allah cap dahulu yang jahat kepada Nabi itu, tak semua Allah beritahu dalam Quran mereka masuk neraka. Ada dahulu sahabat pembenci Muhammad tapi berubah menjadi pencinta Muhammad, banyak kan? Maknanya Abu Lahab ni Allah telah tahu. Allah telah tahu. Tapi dalam bab ni memang kita tak boleh terlalu jauh. Kita cukup beriman. Cukup beriman ada takdir penetapan Allah Subhanahu wa taala. Adapun kita nanti seperti apa, kita tak tahu. Saya pun tak tahu apa takdir saya. Yang paling penting kata Allah, i'malu, beramallah. Beramal saja. Allah hanya suruh kita beramal, nanti kita akan tengok hasil daripada amalan kita. Tapi ketetapan ada orang yang masuk syurga, ada orang masuk neraka itu memang ada. Dan kita kena beriman dengan itu. Kita kena beriman dengan itu. Maka dari hadis yang tadi juga, kita tak boleh terus menuduh orang yang nampak ahli maksiat, dia pasti ahli neraka. Hari itu ada seorang, dulu dia sangat jahat. Badan tu penuh semua dengan tattoo. Jahat. Memang dia dulu kehidupan dia inilah kan. Semua kemaksiatan. Tapi Masya Allah lepas tu dia taubat. Taubat tak lama selepas tu meninggal. Tak lama selepas tu meninggal. Masya Allah. Jadi berdasarkan ni, ciri-ciri ni kita nampak dari hadis Nabi SAW tu. Tapi ada juga orang yang sebaliknya, dulu baik, bahkan bidang agama, tapi tiba-tiba berubah. Wal'iyazubillah, berubah menjadi murtad kadang-kadang. Sebab itu ada dulu ustaz, sekarang sudah menjadi murtad. Ada orang seperti itu. Jadi wal'iyazubillah. Tapi ini semua di luar ilmu kita. Ini pada ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu antara sikap orang-orang yang menerima manfaat. Itu termasuk kalangan orang-orang munafik yang mendengarkan tazkirah. Kalau kita sampaikan tu yang sesuai dengan dia, memang dia rasa akulah. Tapi sekali itu yang berbahaya dengan dia, contoh dia pelaku tu, bila kita sampaikan terus panas telinganya, dia tak terima. Ini antara sifat orang munafik. Orang munafik tu apabila datang ayat kepada mereka, apabila turun ayat yang menjelaskan tentang mereka, mereka tu sangat takut. Apa Allah sebut dalam Al-Baqarah perumpamaan orang munafik tu? Yakadul barqu yakhtafu ala absarihim, kan? Kullama adha'a lahum masyaw fi wa idza adlama alaihim qamu falau syaa Allahu ladhahaba bisam'ihim wa absarihim innallaha ala kulli syai'in qadir. Fi adhanihim, kan? Kata Allah dalam surah Al-Baqarah tu, perumpamaan antara perumpamaan orang munafik itu adalah seperti orang yang berjalan ketika turun hujan yang sangat lebat, berada pada malam yang sangat gelap.
Apabila nanti datang cahaya kilat tu, mereka pun akan berjalan. Tapi apabila dia dah gelap, dia pun diam, dia tak buat. Apa antara maksud ayat Allah ini, kata ulama? Maksudnya orang munafik ni apabila sesuai dengan dia, dia tak ada masalah dengan dia buat. Tapi sekali tu masalah bagi dia, memang dia tak akan buat. Maka diajak mereka untuk berjihad, dia tak mahu. Ada orang seperti itu. Ini bahagian daripada kemunafikan kita apabila menerima tazkirah. Kalau contoh dia ahli sedekah, kita cerita tentang sedekah, memang dia bahagia. Tapi ternyata dia pelaku riba. Sekali kita cerita tentang riba, terus panas telinganya. Jadi kita yang menerima ni, kuncinya satu, supaya kita mudah menerima. Jangan pandang sangat orang yang menyampaikan, tapi letakkan pertama pada hati kita adalah rasa takut kepada Allah. Itu tadi kunci dia tu. Sayadzakkaru may yakhsha. Mesti rasa takut kita buat dengan Allah. Jadi walaupun kita mungkin mendengar nasihat itu daripada lisan orang, maka buatlah dalam hati kita seolah-olah ini kita mendengar tazkirah, peringatan-peringatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Okey, kita teruskan. Ayat 14. Ayat 14 ini bercerita tentang orang-orang yang mensucikan dirinya, yang kita biasa sebut dengan tazkiyatun nafs. Qad aflaha man tazakka, kata Allah, sesungguhnya beruntunglah orang-orang yang menyucikan diri mereka dengan beriman. Dalam Quran kita biasa jumpa perkataan aflaha ataupun wa ulaika humul muflihun. Ada perkataan seperti itu kita jumpa dalam Al-Quran. Apa yang dimaksudkan dengan falah? Kita kalau mendengar azan, hayya 'alal falah. Apa yang dimaksudkan dengan al-falah ini adalah, secara bahasa al-falah ini ialah al-fawzu bil madlub wan najah minal marhub. Seseorang yang berhasil mendapatkan sesuatu dan dia jauh selamat daripada sesuatu yang ditakuti, maka dia itu disebut orang yang falah, orang yang beruntung. Tapi sebenarnya kata ulama, makna falah ini ialah fahiya kalimatun jami'atun likulli khair. Falah ini adalah satu ungkapan yang sangat luas untuk menggambarkan tentang semua kebaikan, dafi'atun likulli syarr, dan menolak dari semua keburukan-keburukan. Maka semua kebaikan itu yang jauh daripada keburukan, maka itu boleh kita sebut dengan falah. Yang kita sebut dengan kemenangan. Kemenangan itu maknanya dia beruntung, dia mendapatkan apa yang dia inginkan dan selamat dia daripada segala keburukan-keburukan. Itu disebut dengan falah. Pada ayat ini Allah sebutkan qad aflaha, sungguh telah beruntung, sungguh telah beruntung. Siapa orang yang beruntung itu? Kata Allah, man tazakka. Yang beruntung itu ialah, sebenarnya ini boleh kita teruskan daripada sini. Apa kelanjutan daripada orang yang mendengar tazkirah? Kalau seseorang mendengar tazkirah kemudian bermanfaat bagi dia, sebab dia orang yang takut kepada Allah, ada rasa takut kepada Allah, apa yang berlaku selepas itu? Selepas itu pasti mungkin meningkat keimanan dia. Dia akan mempertingkatkan ketaatan dia. Dia akan banyak melakukan kebaikan. Maka dengan sebab itu dia akan suci. Maka boleh kita ambil daripada sini, kita teruskan adalah Allah kata qad aflaha man tazakka. Sungguh beruntunglah, tadi aflaha ini ialah jami'ah likulli khair, kalimatun jami'atun likulli khair. Satu kalimah, ungkapan yang menggambarkan untuk semua kebaikan dan selamat daripada semua keburukan. Itu disebut dengan falah ataupun aflah, fi'il madi dia. Siapakah yang Allah sebutkan yang beruntung itu? Allah sebut man, orang. Kalau disebutkan man, saya dah biasa sebut ini lil aqil, untuk orang yang berakal saja. Jadi haiwan tak termasuk. Apa sifat dia Allah sebut? Man tazakka, orang yang mensucikan dirinya. Orang yang mensucikan diri dia. Ada satu kitab Tazkiyatun Nafsi, kan? Dah ditulis satu kitab tentang Tazkiyatun Nafsi.
So hari ini kita tak ceritalah semua tentang tazkiyatun nafs. Nak tahu tentang macam mana tazkiyatun nafs itu, beli buku tentang tazkiyatun nafs, penyucian diri. Okey. Tazkiyah ni ataupun tazakka ni diambil daripada perkataan tazkiyah. Tazakka ini diambil daripada perkataan ma'khuzatun minat tazkiyah. Apa maksud tazkiyah itu? Maksud tazkiyah adalah tathhir. Tathhir. Maksud kepada tazkiyah, tazakka ini diambil daripada tazkiyah. Tazkiyah ini maksudnya apa? Tathhir. Penyucian, pembersihan. Itu maksudnya. Sebab itu dalam Al-Quran Allah juga menyebutkan tentang zakah. Antara maksud zakah itu adalah suci, membersihkan. Maka Allah sebut dalam Al-Quran, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum. Allah sebut dalam surah At-Taubah ayat 103. Ambillah daripada harta, sebahagian daripada harta mereka itu sadaqah, maksudnya zakat. Tutahhiruhum, untuk mensucikan mereka. Okay. Maka tazkiyah yang Allah sebut dekat sini, orang yang beruntung dengan tazkiyah ini adalah orang yang mensucikan dirinya, zahiruhu wa batinuhu, zahir dan batin. Bukan sekadar mensucikan yang zahir saja, tapi mensucikan yang batin. Kalau mensucikan yang zahir ini mudah, kan? Beli sabun, beli shampoo, pergi mandi, selesai, bersih semua, harum, kan? Yang susah tu mensucikan yang batin, mensucikan yang batin. Maka yang kata ulama, maksud daripada tazakka, mensucikan diri ini adalah mensucikan mensucikan zahir dan batin seseorang. Ulama ada menjelaskan lebih kurang macam mana kita nak mensucikan diri kita ni. Maka ulama menjelaskan ada 3. Dari 3 hal kita mesti sucikan diri kita. Dari 3 hal. Yang pertama apa dia? Kita mensucikan diri kita. Kita mensucikan diri kita yang berhubung kait dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita sucikan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Okay. Tazkiyatun nafs. Yang pertama ialah dengan Allah. Macam mana kita mensucikan diri dengan Allah Subhanahu wa taala? Maka jangan pernah mensyirikkan Allah. Maka sucikan diri kita dari semua kesyirikan-kesyirikan. Jangan pernah berbuat syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka faya'budullaha mukhlishan lahuddin. Maka dia pun beribadat kepada Allah ikhlas. Hanya kepada Allah dia beribadat, tak beribadat kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Maka pertama, nak mensucikan diri kita itu, sucikan tentang hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jangan pernah syirikkan Allah Subhanahu wa taala. Jangan letakkan sesuatu kepada sifat Allah yang bukan itu bahagian daripada sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Maka yang pertama adalah terhadap hak Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah fi haqqir rasul. Yang kedua, sucikan diri kita, kata ulama, fi haqqir rasul. Ini atas ini tadi fi haqqillah, ini fi haqqir rasul. Sucikan diri kita dengan hak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Macam mana hak kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mensucikan diri kita dengan hak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Antaranya kata ulama ialah yatazakka minal ibtida'. Sucikan diri kita daripada perbuatan-perbuatan bid'ah. Kalau disebut nanti bid'ah, jangan terus fikir Wahabi. Bid'ah itu memang ada. Hadis Nabi banyak tentang bid'ah. Okay. Jadi kadang-kadang orang sekarang kalau disebutkan bid'ah, yang terbayang kepada dia kenduri arwah, yang terbayang kepada dia ni yang bukan. Bid'ah itu ada dalam hadis Nabi. Apa dia bid'ah itu? Melakukan sesuatu yang tak ada contohnya. Tak ada contohnya. Itu bid'ah. Tapi ulama ada membahagi bid'ah terbahagi 2
Ada sekelompok orang, kenapa sekarang suka bergaduh? Sebab satu membagi bid'ah, dua, satu tak ada pembagian bid'ah, satu saja dia kata. Semua bid'ah sesat. Tak ada yang tak sesat dia kata. Kalau kebanyakan orang kita menyebut ada bid'ah hasanah, ada bid'ah sayyi'ah. So dia kata kalau bid'ah tu tak ada yang hasanah, semua sayyi'ah. Kata Imam Syafi'i rahimahullah, bid'ah hasanah tu apa dia? Seseorang melakukan sesuatu memang tak ada contoh khusus, tak ada dalil khusus, tapi masih di bawah naungan makna umum daripada Quran dan hadis. Contoh, saya kalau orang bersalaman lepas sembahyang, saya mau bersalaman. Tak bersalaman pun tak ada masalah, kan? Tak bersalaman pun tak ada masalah. Tapi sebahagian daripada kaum muslimin dia kata terus bid'ah, tak boleh bersalaman. Memanglah tak ada contoh Nabi bersalaman lepas sembahyang. Ada hadis khusus dia? Tak ada. Memang hadis khusus, nanti penat pun mencari di kitab-kitab hadis, ada tak hadis khusus Nabi bersalaman lepas sembahyang? Memang tak ada. Yang ada cerita tentang zikir. Tapi orang yang mau bersalaman, kenapa? Dalil umum tentang musafahah, bersalaman itu umum. Tak disebut di mana, tak disebut bila. Maka masih di bawah kaedah yang umum. So termasuk tak ada dinafikan bersalaman selepas sembahyang, kata mereka. Sebab itu bersalaman selepas sembahyang tak ada masalah. Dan saya pun tak ada masalah bagi saya. Takkanlah orang datang tangan orang bid'ah saya kata. Oh teruk sangat kita. Bersalaman tu biasa kan? Jadi disitulah letak khilafiyah memahami teks. Sama seperti baru-baru ni Isra' Mi'raj. Sebahagian orang Islam memandang Isra' Mi'raj itu bid'ah. Bagi kita apa orang yang membuat Isra' Mi'raj? Apa isi dia? Tengok dulu isi dia. Contoh Maulid Nabi, apa isi dia? Tapi kalau memang dia buat benda-benda yang tak ada dicontohkan Nabi, contohlah dia buat ritual tertentu yang tak ada, maka itu memang boleh jatuh kepada bid'ah. Tapi kalau contoh dia buat Maulid Nabi, dia baca sirah Nabi, dia baca Quran, dia peringatkan kita tentang sunnah Nabi. Pertanyaannya, adakah salah semua ni? Tak salah kan? Sebenarnya di situ letak khilafiyahnya, letak memahaminya. Tapi bid'ah ni jangan kata langsung tak ada bid'ah, sebab nanti ada hasanah, semua jadi hasanah. Tidak, ada juga yang sayyi'ah. Okay. Macam mana kita cara mensucikan diri dengan hak Rasulullah SAW, fi haqqir Rasul, terhadap hak Rasul? Antaranya kata ulama ialah yatazakka minal ibtida'. Dia mensucikan diri dia daripada perbuatan-perbuatan bid'ah. Maka jauhi perbuatan bid'ah. Bahkan kalau sesuatu amalan yang tidak kuat bagi kita dalil dia, cari yang lebih kuat. Itu lebih selamat lah. Tapi jangan sebab ini kita suka memvonis orang, ente ni bid'ah. Itu tak boleh. Okay. Itu yang kedua. Yang ketiga, macam mana kita nak mensucikan diri kita itu? Yang ketiga ialah yang berhubung kait dengan muamalah dengan orang lain, dengan semua orang, dengan kaum muslimin. Ini boleh kita sebut fi haqqin nas. Fi haqqin nas ini banyak sangatlah. Jauhkan sifat menggibah, jauhkan sifat mengumpat, jauhkan sifat hasad, jauhkan sifat takabur, jauhkan sifat saling bermusuhan, kan? Maka kata ulama, bagaimana kita mensucikan diri kita terhadap kaum muslimin? Kita jauhkan semua hal-hal yang dapat membawa kepada permusuhan. Fitnah menfitnah, itu jauhkan. Sebab itu semua akan menimbulkan permusuhan. Lalu apa yang kita lakukan? Wa yaf'alu kullama fihi al-mawaddah wal mahabbah. Lakukanlah sesuatu kepada kaum muslimin yang dapat menimbulkan rasa cinta dan kasih sayang. Yang lain-lain itu semua jauhkan. Itu cara kita untuk mensucikan diri. Maka pada ayat 14 ni Allah sebut qad aflaha man tazakka, beruntunglah orang-orang yang mensucikan dirinya. Maksudnya adalah orang-orang yang mensucikan dirinya
tentang terhadap Allah, sehingga kan dia tidak mensyirikkan Allah, dia hanya menyembah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian terhadap hak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kan dia tidak melakukan sesuatu perbuatan yang tidak dianjurkan oleh Nabi SAW, atau bahkan melakukan sesuatu yang dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga ialah terhadap hak manusia. Ini semua yang tiga ini zahiran wa batinan, zahir dan batin. Jangan sampai di luar kita nampak bersih, ucapan lisan lembut, pandangan mata lembut, tapi di dalam tidak. Maka kita cuba bersihkan. Maka inilah mujahadatun nafs. Bagaimana kita berusaha untuk bermujahadah dengan diri kita, mensucikan yang di dalam itu terutama. Jauhkan semua sifat-sifat yang buruk. Kita berusaha untuk membersihkan diri kita. Sebab kata Nabi SAW dalam hadis yang lain, bahawa manusia ni apabila dia sudah kita baru-baru lahir, kita semua suci bersih. Kemudian selepas itu kita pun dewasa, kita buat dosa. Maka berawallah satu titik hitam, sehingga dia hitam, kotor. Maka dalam ayat ini disebut man tazakka, orang yang mensucikan. Allah tidak kecam orang terus yang berbuat dosa, tidak. Kalau dia mau mensucikan diri dia daripada dosa tu, kata Allah qad aflaha, dia beruntung, dia beruntung. Maka kita kena lakukan yang tiga ni. Satu terhadap Allah, dua terhadap Rasul, yang ketiga terhadap seluruh manusia. Mungkin kita dengan Allah dan Rasulnya selamat, tapi kadang-kadang kita dengan manusia ni yang susah. Dengan hak Allah memang kita, ada orang memang rajin beribadat dengan Allah, bagus ibadat dia, sembahyang 5 waktu okey, semua dia lakukan yang berhubungkan dengan Allah dan Rasul. Tapi dengan manusia dia kadang-kadang bermasalah. Maka kita juga jangan lupa terhadap hak manusia ni. Kata Allah dalam Quran, ada dua habal yang mesti kita hubungkan. Apa dia? Habalum minallah wa habalum minan nas. Hubungan kita dengan Allah dan hubungan kita dengan manusia. Sesama manusia ni pun kita kena saling sayang, supaya diri kita ini bersih. Apa tips kita supaya saling sayang dengan manusia? Nabi SAW ajarkan dalam satu hadis yang sahih. Nabi kata, la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Kamu tak akan masuk syurga sehinggalah kamu beriman. Wala tu'minu hatta tahabbu. Dan kamu tidak akan beriman sehingga saling sayang menyayangi, cinta mencintai. Kemudian Nabi kata, afala adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Maukah kalian aku beritahu, kata Nabi, tentang sesuatu apabila kalian lakukan, kalian akan saling sayang menyayangi, cinta mencintai. Apa dia? Kata Nabi, afshus salama bainakum. Sebarkan salam sesama kamu, ucapkan salam. Ucapkan salam ni kepada siapa? Ala man arafta wa man lam ta'rif. Kepada orang yang engkau kenal dan kepada orang yang tak engkau kenal. Biasa kita ucapkan salam kadang kepada orang yang kita kenal. Kita tak amalkan kepada orang yang tidak kita kenal. Nabi kata, kepada orang yang kita kenal dan juga kepada orang yang tidak kita kenal, ucapkanlah kepada mereka. Seterusnya ayat 15. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla. Dan mengingati nama Tuhannya lalu dia pun salat. Okay. Yang beruntung itu siapa saja? Satu adalah orang yang mensucikan dirinya, kemudian adalah orang yang mengingati Allah, mengingati Tuhannya, mengingati nama Tuhannya, lalu dia pun salat. Okay, dalam menjelaskan makna ayat ini, ulama menjelaskan, ada ulama menjelaskan bahawa apabila disebutkan wadaka rasma rabbih, dan menyebutkan nama Tuhannya, maka menurut sesetengah ulama mesti diucapkan. Sebab ada dekat situ nama. Nama itu tak boleh kita sebut, nama itu tak boleh disebut zikir kecuali diucapkan. Maka mesti diucapkan. Ucapkan nama Allah. Okay. Jadi tadi tazkiyah, orang yang beruntung itu adalah orang yang mensucikan dirinya. Kemudian yang kedua disebutkan ialah wa dzakara isma rabbih. Orang yang sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala. Dia berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata ulama, zikir ini disebutkan pada ayat ini secara umum. Secara umum.
Boleh berzikir dengan lisan, khususnya pada ayat ini penjelasan daripada ulama, ayyakuna dzikru bil lisan. Dia kata zikir yang dimaksudkan dekat sini mesti dengan lisan. Sebab apa? Dia kata ada sebutan ismallah, nama Allah. Kita nak sebut nama Allah mestilah dengan lisan. Walaupun kita baca nanti kitab yang lain seperti Al-Azkar ada menyatakan zikir itu ada dengan lisan dan ada dengan hati. Dan yang terbaik adalah dua-duanya. Maka pada ayat ini penekanannya kata ulama ialah berzikir dengan lisan. Li'annahu yantiqu fihi bismillah. Sebab kalau kita berzikir dengan lisan, lisan kita ini akan mengucapkan nama Allah. Apa zikir yang boleh kita buat? Contoh subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar, dan contoh-contoh yang lain yang termasuk itu kategori zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kata ulama zikir itu pun termasuk wudu. Ketika kita berwudu itu pun termasuk zikir kata ulama. Kenapa disebut wudu itu pun termasuk zikir? Sebab sebelum kita berwudu kita membaca bismillah. Sebelum berwudu jangan tinggalkan membaca bismillah. Ada orang kadang-kadang dia lebih kalau berwudu nawaitul wudu'a. Boleh. Tapi kalau boleh jangan tinggalkan bismillah. Itu yang paling disunnahkan. Adapun nawaitul wudu'a itu hanya dalam mazhab Syafi'i. Ada berniat dengan lisan, talaffuz bin niyah. Di dalam hati mesti ada niat. Maka yang paling penting tu jangan tinggalkan membaca bismillah. Itu salah satu sunnah dan itu menjadi bahagian daripada zikir. Dan zikir itu sangat-sangat luas sebenarnya maknanya. Kalau kita khususkan dekat sini menyebutkan nama Allah, maka zikir dia seperti subhanallah, walhamdulillah dan lain-lain. Tapi kalau kita pahami perkataan zikir itu adalah ungkapan yang sangat luas maknanya. Ungkapan yang sangat luas maknanya. Bahkan termasuk amal-amal kebaikan yang lain itu pun boleh dikategorikan sebagai zikir. Okey, kita teruskan. Pada ayat ini ada dua hal yang Allah sebutkan. Satu, zikir menyebut nama Allah. Yang kedua ialah fasalla, lalu pun dia salat. Zikir dan salat. Salat apa yang dimaksudkan dekat sini? Mesti dia adalah salat fardu. Salat yang difardukan Allah Subhanahu wa taala. Itu penekanan dia pertama. Wa dzakara asma rabbih fa shalla, maksudnya adalah hiya as-salawatul khams, solat yang 5 waktu. Maka kita jaga solat yang 5 waktu. Wal muhafazatu 'alaiha, betul-betul dijaga, wal ihtimamu biha, dan betul-betul diperdulikan, betul-betul dia ambil berat dengan solat itu. Maka solat itu kita mesti lakukan, mesti kita jaga supaya kita beruntung. Maka pada ayat ini Allah sebutkan qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla. Ada 3 ciri yang Allah sebutkan pada ayat berapa tu? Ayat 14 dan ayat 15 tu. Ada 3 ciri Allah sebut orang-orang yang beruntung tu. Yang pertama orang yang mensucikan dirinya, yang kedua adalah orang yang sentiasa berzikir menyebut nama Tuhannya, dan yang ketiga adalah orang yang salat, yang menjaga salat. Maka jaga solat 5 waktu. Jangan sampai kita tertinggal. Yang paling baik solatlah fi awali waktiha. Solat pada awal waktunya. Khusus bagi lelaki, solatlah secara berjamaah. Kalau boleh, solatlah ikut takbiratul ihram sekali dengan imam. Jangan, kalau boleh jangan masbuk. Maka orang jamaah tabligh dia biasa berusaha 40 waktu solat takbiratul ihram bersama imam. InsyaAllah nanti perubahan dia kita akan rasakan kalau kita takbiratul ihram bersama imam. Usahakan untuk solat berjamaah, itu yang terbaik. Adapun kalau masbuk, kalau kita datang masbuk, ini yang banyak berlaku saya tengok. Datang masbuk lari. Ada lagi kesalahan saya tengok apabila masbuk, ni orang tengah sembahyang, imam tu dia tengah sujud kah ataupun duduk antara dua sujud, dia berdiri dekat situ. Dia tunggu imam. Kadang-kadang saya yang masbuk lagi, dia ni menjadi pemutus saf.
Contoh ni sop paling belakang. Dia berdiri dekat sini menunggu. Takkan mungkin saya suruh dia pergi situ. Saya berdiri sini, saya terus sembahyang ikut imam. Dia ni menjadi pemutus sop sebab dia belum sembahyang. Maka kalau kita masbuk, khususnya untuk lelaki, kalau kita masbuk, nampak orang sembahyang, Nabi kata datang dengan secara santai. Tak boleh kita ke masjid tu lari. Ada orang lari, ingatkan mengejar apa? Untuk solat tu tak boleh. Sebab apa? Apabila orang lari datang sembahyang, kadang-kadang dia pun Allahu Akbar. Tak tenang sembahyang tu. Tak selesai sembahyang tu. Sebab itu datang terus santai. Apa yang kita dapat, itulah kita takbir. Kalau kita dapat tasyahud akhir saja pun dah dekat salam, dah itulah tak apa, tak ada masalah. Tak ada masalah. Kemudian apabila sampai situ, imam dalam keadaan apapun takbir ikuti. Jangan sampai kita menunggu. Ini banyak sangat saya tengok. Betul-betul dia tunggu, mungkin dia malas. Mungkin dalam fikiran dia ni tak dikira satu rakaat pun. Saya tunggu je lah dia kata. Pun dia tunggu imam tu bangkit baru dia takbir. Tak boleh. Mesti ikuti dalam keadaan apapun imam tu takbir, kemudian terus. Kalau dia sujud, kalau rukuk, kalau tasyahud terus ikuti imam. Maka 3 dekat sini Allah SWT sebutkan orang-orang yang beruntung. 1 mensucikan diri, 2 menyebut nama Allah, 3 orang yang menjaga salat. Salat ini adalah imaduddin, tiang kepada agama kita. Kalau kita tak betul-betul jaga sembahyang ni, semua akan hancur. Semua akan hancur. Maka saran saya, teruslah sama-sama kita semua, kita perbaiki sembahyang kita. Perbaiki sembahyang. Jangan cukupkan amalan sembahyang kita, cara sembahyang kita yang dulu masa belajar, masa kecil. Jangan cukupkan tu. Terus upgrade, terus pertingkatkan cara kita sembahyang. Dulu kita belajar masa kecil-kecil, Al-Fatihah pun masa kecil, rukuk dia pun yang belajar dulu masa kecil, semua masa kecil. Bahkan kalau boleh saya sarankan, belajarlah atau paling kurang bacalah terjemahan apa semua yang kita ucapkan. Ini kita sembahyang 5 kali sehari semalam. Ada orang kadang-kadang 1 pun tak ada dia faham sembahyang tu. Sebab itu tak memberi kesan. Maka cuba try baca terjemahan itu. Paling kurang baca terjemahan lah, boleh faham. Kalau boleh belajar lebih dalam lagi kan. Tapi paling kurang faham terjemahan lah. Sehingga kan apa yang kita baca tu kita faham. Contoh dia baca doa iftitah, yang membaca Allahu Akbar kabiru sampai akhir, baca tengok terjemahannya. Apa sebenarnya yang kita sebut tu? Supaya apabila kita sembahyang kita menghayati. Ada orang sembahyang 5 minit saja dia rasa lama sangat. Tapi lepak dengan kawan 2 jam, rasa baru sekejap dah 2 jam dah. Itu kalau lepak dengan kawan. Tapi kalau sembahyang 5 minit terasa lama sangat. Sehingga imam tu terlebih 1 ayat je dia pun batuk dekat belakang. Imam terlebih 1 ayat batuk dekat belakang. La ilaha illallah. Kalau saya kadang-kadang sengaja saya lamakan, batuklah engkau situ. Lagi panjang saya baca ayat tu. Janji dia tak muntah je lah situ. Kalau muntah nanti susah pula kita kan. Wallahu a'lam. Apa memang lagi batuk betul-betul atau tidak? Tapi kadang-kadang saya perhati banyak macam tu. Kalau terlama sikit imam tu tasyahud kan, banyak batuk satu sana batuk lagi. Menyambung batuk semua. Akhirnya imam tu pun dia buatlah assalamualaikum warahmatullahi. Lepas salam tu tak ada batuk langsung. Ternyata itu qad di masjid. Suruh imam tu, imam jangan panjang sangat. Tapi imam pun janganlah kita baca panjang sangat. Saya pun taklah baca panjang-panjang. Tapi kadang-kadang baru terlebih sikit je kan. Sudah batuk janganlah. Okey. Jadi yang 3 ni kita jaga sembahyang tu. Sebab sembahyang kita ni pun adalah yang pertama nanti dihisab di sisi Allah Subhanahu wa taala. Okey, kita teruskan sikit lagi. Belum pukul 11, 10.57. Okey, minggu depan sampai surah baru kita. Ternyata batuk tu bukan sembahyang saja. Okey. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Okey, ini kita secara ringkas saja.
Allah Subhanahu wa taala sebutkan bahkan, okay? Sedangkan kamu, maksudnya orang-orang kafir, memilih kehidupan dunia. Tu'thiruna, maksudnya tu'thiruna ni ialah tufaddilun. Dia mengutamakan. Ada orang yang mengutamakan kehidupan dunia. Dia lebih mengutamakan kehidupan dunia itu. Utamakan kehidupan dunia berbanding kehidupan akhirat. Dia lebih mengutamakan kehidupan dunia yang segera. Dia nak dapatkan kenikmatan-kenikmatan dunia. Dia tak ingin mencari kehidupan akhirat. Dia tak nak mensucikan diri, tak nak berzikir kepada Allah, tak nak sembahyang, tak nak semua melakukan ketaatan kepada Allah, dia tak mahu. Bal tu'thirunal hayatad dunya. Mereka lebih memilih untuk kehidupan dunia. Kemudian padahal kata Allah, wal akhiratu khairu wa abqa. Padahal akhirat itu adalah lebih baik dan lebih kekal. Di dunia ini walaupun ada kenikmatan, tak kekal, tidak kekal. Sedangkan kenikmatan di akhirat itu adalah kenikmatan yang kekal abadi. Kenikmatan yang kekal abadi. Wa thawabullahi fid daril akhirah khairum minad dunya wa abqa. Kenikmatan yang Allah beri, pahala yang Allah beri di akhirat itu lebih baik daripada dunia dan lebih kekal. Kenapa? Fa innad dunya darul faniyah. Sebab dunia ini adalah negeri yang fana, negeri yang binasa. Tak ada kekal abadi. Wal akhiratu baqiyah. Sedangkan akhirat itu kekal selama-lamanya. Sebab itu ada hadis Nabi SAW, riwayat Imam Ahmad daripada Aisyah. Nabi SAW bersabda, ad-dunya daru man la daralah. Dunia ini adalah negeri kepada orang yang tidak mempunyai negeri. Dunia ini adalah tempat tinggal kepada orang yang tidak mempunyai tempat tinggal. Wa malun man la mala lahu. Dan harta bagi orang yang tidak mempunyai harta. Walaha yajma'u man la aqla laha. Dan bagi dunia itu mengumpulkan orang yang tidak ada akal baginya. Maksudnya apa? Ini menggambarkan jangan sampai kita tergila sangat dengan dunia sehingga menyebabkan lupa dengan akhirat. Mengambil dunia boleh, tapi jangan membuat lupa dengan akhirat. Orang yang kaya dan takwa itu jauh lebih baik. Itu jauh lebih baik. Sahabat Nabi Abdurrahman bin Auf ketika meninggal, banyak meninggalkan harta warisan. Mereka kaya, mereka punya bisnis, mereka kaya. Bahkan Nabi SAW itu kaya. Nabi SAW itu sebenarnya kaya. Nabi kalau tengok berapa mahar Nabi SAW dengan istri-istri Nabi SAW, Masya Allah, itu semua tinggi. Tak ada hantaran 10.000 Nabi itu. Nabi mahar. Yang ada itu mahar. Hantaran itu budaya. Mahar Nabi itu dengan istri-istri Nabi, bukan satu istri Nabi. Itu semua tinggi-tinggi. Maknanya Nabi itu ada duit. Boleh berusaha, tapi jangan sampai melalaikan kita dengan akhirat. Man ahabba dunyahu adarra bi akhirati. Siapa yang cinta dengan dunia, maka susahlah dengan akhirat dia. Akan memudaratkan akan kehidupan akhirat dia. Maka carilah kehidupan dunia yang lebih baik. Terakhir, inna hadza la fi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Kata Allah, sesungguhnya ini terdapat dalam kitab-kitab yang dahulu, yaitu kitab Ibrahim dan Musa. Maksudnya apa? Penjelasan tentang kehidupan dunia, penjelasan tentang kehidupan akhirat itu lebih baik dan lebih kekal berbanding kehidupan dunia, itu sudah dijelaskan bukan dalam Quran saja, tapi dalam kitab-kitab terdahulu. Kitab-kitab terdahulu. Khususnya ada dua suhuf yang Allah sebut, yaitu suhuf Ibrahim dan suhuf Musa. Kenapa disebut suhuf Ibrahim dan suhuf Musa? Kata ulama, sebab dua suhuf inilah yang paling terkenal di kalangan orang Arab. Suhuf Ibrahim dan suhuf Musa. Banyak suhuf itu. Berapa semua kitab yang Allah turunkan ke bumi ini? Jumlahnya sangat banyak. Dalam satu riwayat menyebutkan jumlah kitab ataupun suhuf yang Allah turunkan ke atas dunia ini ada 104 suhuf. Ada 104 suhuf. Antaranya 10 kepada Nabi Ibrahim dan 10 kepada Nabi Musa selain Taurat yang Allah beri kepada Nabi Musa. Ada 10. Dan antara kandungan yang diceritakan ini adalah menceritakan bahawa kehidupan akhirat itu jauh lebih baik dan kekal berbanding kehidupan dunia. Okey. Kesimpulan sebelum kita tutup. Kesimpulan pertama adalah
Pertama, apabila kita sudah ada ilmu, terutama ilmu Quran, kita diperintahkan untuk menyampaikan. Balighu anni walau ayah, sampaikan. Tapi mesti ada ilmu. Ilmu yang kita dah yakin. Okay. Kemudian, apabila kita menyampaikan tazkirah, menyampaikan peringatan, ada orang yang akan menerima dan ada orang yang tidak menerima. Allah sebutkan ciri-ciri orang yang menerima. Siapakah ciri orang menerima? Orang yang ada rasa takut dia kepada Allah. Dan siapa orang yang tidak mau menerima? Itu adalah orang-orang yang celaka, yaitu orang-orang kafir yang mana hati, telinga dan matanya telah tertutup terhadap kebenaran. Apa akibat yang didapatkan orang-orang yang menolak tazkirah ini? Yang pertama, yaslan narul kubra, masuk ke dalam neraka jahanam. Macam mana mereka dekat situ? La yamutu fiha wa la yahya, tidak mati dan tidak hidup, setengah mati, betul-betul diseksa. Okay? Kemudian Allah sebutkan, selain ada orang yang diseksa dalam neraka, ada orang yang beruntung. Siapa dia orang beruntung? 3 ciri dia paling kurang dalam surah ini. Yang pertama, orang yang sentiasa mensucikan diri dia terhadap hak Allah, terhadap Rasul dan terhadap semua manusia, zahiran wa batinan, luar dan dalaman. Kemudian orang yang sentiasa lisan dia ini basah sebab menyebut nama Allah, berzikir kepada Allah, ingat kepada Allah. Dan yang ketiga, orang yang menjaga solat dia, solat 5 waktu terutama, kalau boleh tambah lagi dengan solat-solat sunnah. Di sisi lain, ada orang yang beruntung, tapi ada orang yang tidak beruntung. Kenapa? Mereka mengutamakan kehidupan dunia berbanding kehidupan akhirat. Padahal Allah kata, kehidupan akhirat itu jauh lebih baik dan jauh lebih kekal. Ada kenikmatan di dunia, betul, tapi tidak ada yang berkekalan. Penjelasan ini semua, kata Allah, telah pun ada pada suhuf-suhuf terdahulu, antaranya dalam suhuf Musa dan suhuf Ibrahim. Subhanakallah wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.